Peraule di Agur, fi di Jache di Masse. Sentence di lui par Itiel, par Itiel e par Ucal. Propit o soi il plui stupit dai oms, e no ai une inteligjence compagne di chei altris. No ai imparât la sapience e no cognòs il savê dal Sant. Cui isal mai lât sù in cîl e po tornât jù? Cui aial cjapât sù l'aiar tes sôs mans? Cui aial ingrumadis lis aghis te manteline? Cui aial saldât ducj i cjantons de tiere? Cuâl isal il so non? Ce non aial so fi? Lu cognossistu tu? Ogni peraule di Diu e je provade cul fûc. Lui al è un scût par chel che si met tes sôs mans. No sta zontâ nuie a lis sôs peraulis, par no che ti cridit ancje un bausâr. Dôs robis jo ti domandi, no sta dineâmes prime che o mueri. Slontane di me la falsetât e la bausie. No sta dâmi ni ricjece ni puaretât. Fasimi gjoldi il gno toc di pan, par che passût no vedi di tradî e di dî: Po cui isal il Signôr? O cjatantmi in puaretât no robi e no profani il non dal gno Diu. No sta incolpâ un famei denant dal so paron, par che no ti maludissi e tu patissis il cjastic. Une gjarnassie e maludìs so pari e sô mari no la benedìs. Une gjarnassie si crôt monde, ma la sô sporcjetât no ven parade jù. Une gjarnassie e à i voi alterâts e lis sôs ceis a tirin par adalt. Une gjarnassie e à i dincj tant che spadis e tant che curtìs lis sôs gramulis par gloti i debui e fâju sparî dal paîs, i puars e fâju sparî de tiere. La sanghete e à doi fîs, dami, dami. Trê robis no si passin mai e cuatri no disin mai vonde: chel altri mont, il grin sterp, la tiere che no si sacie mai di aghe e il fûc che nol dîs mai vonde. Il voli che al cjoi vie il pari e che nol ubidìs a la mari, lu gjavaran i corvats dal riu, lu glotaran lis acuilis. Trê robis a son masse grivis par me, cuatri propite no lis capìs: la strade de acuile tal cîl, la strade dal sarpint sul cret, la strade de nâf tal mieç dal mâr e la strade dal om viers di une fantate. Chest al è il mût di fâ de adultare: a mangje, si suie la bocje e a dîs: No ai fat nissun mâl di sorte. Sot trê robis a trime la tiare, e cuatri no pò propite sopuartâlis: un sotan che si fâs re, il stupidat che si sglonfe di pan, une femine za butade di bande che si maride e une sierve che a cjape il puest de parone. Cuatri robis a son lis plui minudis su la tiare, ma a son lis plui savis fra lis savis. Lis furmiis, che a son un popul minût, ma che a ingrumaran la lôr bocjade vie par l'estât. I riçs, che a son un popul cence vigurie, ma che si fasin la lôr cjase sul cret. Lis cavaletis, che no àn un re, ma che a petin fûr tant che un esercit in schirie. Il ragn, che tu puedis cjapâlu cu lis mans, ma che si cjatilu tal palaç dal re. Trê robis a àn une puartade grande e cuatri a àn une ande maiestose: il leon, che al è il re dai nemâi e che nol cesse denant di nissun. Il gjal, che al va vie smenantsi framieç des gjalinis. Il bec, che al cjamine in teste dal so trop. E il re, cuant che al è tal mieç dal so esercit. Se tu sês stât cussì stupit di montâ in superbie, ma po tu âs cambiât, metiti il dêt denant de bocje. Sbatint il lat si fâs la spongje, stregint il nâs si fâs spissulâ il sanc, strucant la rabie si invie la barufe.